Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, jaceuq ghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq, Aqkaq tsawrjeuq mirkhanq doeni-anr jawr-eu yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq khawr-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq, Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle luf-ur. Teu uqtaf, Aqkaqyaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq khawr-eu saflar yadaef-eu zir yawshuif yanya ni, Miqyaer-anr bi tanqpuq-awr, Miqyaer-anr lafjeuq bishar-awr, Miqyaer-anr bi ghoe mawf mir-a. Miqyaer-anr bi ghoe mawf-eu baqdanae, Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqkawq heudeuq bisiq bigaq-awr, cafgaq jawrgaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq deuq myaqmyaq ni, Miqyaer dawqkawq Aqkaq dawq-anr nae dovluf-eu heu-anr siqnya lar mae laer noeqtmq luf-eu ma. Teu uqtaf, Miqyaer dawqkawq heu-anr khawf dzawgeuf luf mae laer noeqtmq luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqkawq-aq, ngaeq-aer narhaq nar, ngaeq-aer narhaq muiq, ngaeq-aer ghaq yalar, ngaeq-aer ghaq khavlar, ngaeq-aer Miqyaer-anr siqnya lar-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, mirkhanq-euq dawqkawq lof-aer maqdur-a. Mirkhanq-euq dawqkawq-aq, nuima sarlar duq maqjav-a. Nuima cawv-eu jeq khawr-eu khanqlanr lar paq-aer ghae-eu jeq taef-aer yagaq yamawr-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawr ngaeq-aer narhaq nar, ngaeq-aer noeqtmq-eu jeq javlar-awr, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nawq-euq lafkhoer myaqlar byanlar mae. Teu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-ir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav ya-ir yadaef mae. Teumirnae nawr yawdaef daef-eu noeqtmq-eu jeq javlar-awr, yawdaef daef-eu daefmanr canlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr Miqyaer-anr siqnya lar-awr, kakhof-eu jeq yaghaq-eu nar, mqmir navmaqtser pyurshuir navmaqtser poeq-eu saflar daef-eu jeq nawr ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif lafkhoer-euq maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer dawqpae taeqni Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garkawv mae. Yawqghaq navluf narhaq-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo aqdui khawr-eu Miqyaer yawkaq tsawrkaq geuf-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq tsaqler dzoerler ni, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq iqbax gharduq lawrdan shirdan naeqlaf-euq mirnae, Yeqsur baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. Teu uqtaf, Yeqsur baqdanae aqdui Miqyaer-anr laqkhaq caer tavni jaceuq luf-eu ma. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Miqyaer-aq, aqdui gharduq ghawqmya jeq pyeuf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq baetaq-euq aqyawf nae baetaq-euq mae. Mqmir dawqtawvluf, tsawrhaqzaq dawqtawvluf, yawsanr deuq dawqtawvluf, Miqyaer aqyawf nae bae-awr, aqyawf hawluf pyavluf-awr, hawteq hawpir-awr bosav lavsav luf mae. Aqkar mirtsaq-eu arsaq saq ngae keuvni bosav luf mae. Miqyaer-aq, sanqpaq mae. Yarkhaq dar-eu ghaq mae. Kakhof-eu ghaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 95 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Lar-awq, aqdui dawqtawvluf awv byav-awr, aqyawf-anr uqduq tanq kar-eu. Aqdui-anr bae-euq yawsanr Sanqpaq Miqyaer mae. Sanqpaq Miqyaer maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq kar-eu. Aqyawf-aq, aqdui-euq Miqyaer mae. Aqdui-aq, aqyawf hawpir luf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-awr, aqyawf bosav-awr bidzaq bidawr luf-eu yawrmaf ma. Sanqpaq dawqtawvluf-eu khoertav baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir yif-eu mae. Aqyawf taef-aer khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir yif-eu mae. Aqyawf ngaq-anr heulof-aer aer taef-a. Nawr-aq, Ngaq-euq Aqda hawr-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Ngaq-anr khawpir-awr kakhof naeqlaf-eu ghaq ma. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf ngaq-anr Saqlaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu mae. Nawmaf kur-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawmaf kur-eu lof-aer, nawmaf-euq Saqlaq hawr-eu Sanqpaq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, aqdui-euq lafkhoer urkhoeq lar-awr, yawhaiq jeq hawr-eu jawflaf ni ghae-eu ghawqmya jeq mrnya ni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr lavpyawv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali taef-aer aqdui-anr uvlanr-eu ghaq hawr-eu aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu gar aqyawfmaf byaerdzae-euq mae. Aqyawfmaf khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq taef-a laer arhu banae aercaev taq-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 1, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer myanrnaeq laf-eu mae. Aqdui aqdir aqyawf-euq zaq ma. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya-a. Jarlif heu tsanr-anr mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq laer aer-eu-aq, Miqyaer zaq maqgeuf-eu deuq, naef-euq maeqnan caw tae-eu deuq, lawrkiq zaqdeuq-anr mirtsaqzaq laer aer-eu mae. Miqyaer zaq geuf-eu deuq, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu deuq-aq, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq zaq beugar mae. Naef-euq zaq, naef daef-eu lof-aer daef-awr, naef mr-eu lof-aer mr-eu mae. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer daef-eu lof-aer daef-awr, Miqyaer mr-eu lof-aer mr-eu mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-euq lafkhoer daef-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf yaghoer yagaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui khoertav uvlanr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yanrdawq khofdawq biflaf-awr, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq Sanqpaq mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer laer myanr-euq ngamaf-anr kakhof-eu ghaq, Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, aqdui sharnoeq ngae zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav-anr bae ngae nae cawqcawq-eu laer bae-awr, yawqnan navluf aqyawfnyaf jawrgar oe oe-aer cawqcawq le, cawqle-aer jawr-euq mae. Morseq, Aqbyaqhaq, Daqbir, Yawrbav, Ernawv, Noraq heudeuq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mae laer Jarlif-anr boftaq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, arhu dzawr dzeur laf-euq tsawrhaq deuq mae. Nymq-mr aqdui Miqyaer naeq-aer myavpyawq ciqdaq-awr, byacaevni aqjeq ghae-eu laer cawq maqcawq nya-eu nga laer aer nar, tsawrhaq yawbae guv naef Saqdaq nae maershuir bishuir tawv-awr, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-euq mirnae, khoertaf nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nuima paer-awr ghawq-ir taq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqdui Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoer ler-awr, cawq bicawq nyani Yeqsur garma laeqhmq naeqlaf-euq mae. Aqdui Miqyaer aerdawq maqnarhaq-euq mirnae, aqdui yashir mae laer, Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-euq aqdui yashir caeq Yeqsur shirdan naeqlaf-euq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, Yeqsur aqdui gharduq kamr shirdan naeqlaf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler nyalar-euq mae. Aqdui teulof-aer Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler ghaq-euq mirnae, Yeqsur daefluf-eu lof-aer aqdui khawf daefnya ni kakhof naeqlaf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf-eu ma. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui-euq cawq yawmuiq-eu cawq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeuf dovle-euq mae. Aqdui aqyawf-anr tsaqler joerler ni Miqyaer Kali-anr ghoe-awr janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq aqyawf-anr tsaqler joerler ni aqyawf ngamaf-anr bi janr laf-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer aqyawf-anr tsaqlar joerlar nyani, Miqyaer aqyawf Kali-euq lafkhoer jawr-awr janr-euq mae. Teubaqda nae Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq, Aqkar nar, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav-aq, yawsanr aqjeq mrluf-eu maqsiq nya-a. Ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Ngaq Da ngaq-anr kharaer naeqlaf-eu deuq ngar nawmaf-anr aernaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq mawf mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer nuitaw nuighaq-anr uqduq taqtanq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq-euq maeqshi Miqyaer nuighaq ngar maqbi jawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, lawrkiqzaq khoerdeuq-aq, aqyawfmaf-euq miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu jeq mr ngae, lawr ghaq saer ghaq taq-eu jar jaqlar-awq laer nawmaf-anr mur taef-a. Yeqlaqmir yawhuiq 9 yawnyir 24 lafkhoer, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqmyanluf yif-awr, ngar yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, khanqsaer kharjaev mawf-eu tsawrhaq ngaq-anr siqnya-eu jeq garkawv khanqsaer jaev-awq. Khoerlof-aer mr gar ngar nuikhanr shir-eu ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqmyanluf Miqyaer-anr dawq ngaeq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu tiqjeq hawr-eu, aqmyanluf aqyawf-euq dawq-anr sharnoeq sharnoeq-aer jarjiv jiv-eu nyiq jeq tiqjeq mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu-aq, aqmyanluf nan-anr nae dawq ya ngaeqcawq-awr guiqlanq ya shar-eu mae. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf aqgeu ngae maqkaq, aqgar jawr aqgar ir aqgar lar khawf, Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu tsaq mae. Aqdui saf maqghawr nar, maqdaef nya-eu lof-aer durni, guiqlanq maqshar nar, saflar paw khawf yawdaef jeq maqanr lar nya-a. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Jarlif dawqkawq heu lafkhoer ghawqmya canr-anr aqmyanluf aqyawf dawq-anr sharnoeq-awr jarjiv jiv-awq laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqcaevler ni zanrdawq khofdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer, yamq law tsaqni arsiq lov-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq khawr-eu dacuir ngaq-anr nuisar bi ya-eu mae. Dzeuryaq-euq arnan aryamq deuq-anr noeqmawr lar mir-a. Nawqnae mrdzeur shardzeur yaq-eu deuq-anr ngar sharnoeq-awr, garkawv khoerdeuq-anr ngar ngaq-euq nuima lafkhoer sharsawr luf-eu ma. Ngaq-euq aqlaf cawqdir-awr nawq-anr guiqlanq sharluf-eu ma. Mirtsaq yawgui ircuf maef-eu lof-aer, ngar nawq-anr maeqluf-eu ma. Aqyawfmaf nawq-euq yawshaef khanqsaer garkawv ja-awr, nawqnae mr-euq yanqdui duiler paq-aer ghae-eu gar deuq-anr ngar sharnoeq sharsawr ma. Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu, Nawr uqduq khar tanq ngae, zanrdawq khofdawq-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nan'ghanr maqaer, maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, Kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw-awr, bawle yale taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr yawqhar yawqha Jarlif-anr nae Miqyaer-anr bisiq nyalar-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 3 yawnyir 21, Sanqpaq Miqyaer-aq, Saqmeuqlav jawrgar oe-awr dawq ngaeqcawq le-euq jawrduq pyeuf-eu Shirloq meuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr maqcaevler ni panmaeq-euq mae. Saqmeuqlav dawq khar ngaeq dovlar ngae, Irsaqleqlav mirkhanq khanqlan ni narhaq geuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu canr-anr hawngae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer cawq, yawkhav-aer cawq-eu gar yasiq-eu ma. Teubaqda nae aqdui Jarlif nanga ni maqgui nya khawf, Jarlif dawqkawq-anr nanga-aer sharnoeq-awr jarjiv jiv-eu tsaq mae. Aqdui guv-eu jeq-anr noeqpov noeqlav lavlar nar-aq, khanqlanr-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq-anr noeqpov noeqlav lavlar nar-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jarjiv jiv-eu jeq pyeuf mae. Khanqlanr-eu siqnya nar-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jarjiv jiv-eu siqnya taef-a. Miqyaer-euq dawq-anr jarjiv ngaeq-aer jiv nar, guv-eu jeq khawf, khanqlanr-eu jeq khawf byov-ir taef-a. Yawrbav lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr noeqpoeq-awr, Daqbir lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr jarjiv jiv-awq. Yawrbav sanqbof yawhuiq 23 12 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, ngaq-euq nuikhanr maqmr ni, aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-euq nuinoeq-anr caw tae luf ma. Aqyawf-aq, tiqjawr-iq povlav parlar-eu maqbaw-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq ciqdaqler peuq-a. Aqyawf mrmawf-eu jeq mr gar khawf, tiq ghaq-iq maq lavcoeq ler nya-a. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 97 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr arnavni gaq-eu nga. Nanga-aer nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq luf-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser tsawrganr bi anr laf-euq mae. Nawq nae mr yaf-euq gar dawqtawvluf-anr ngar parsar noeqpov ma. Nawq-euq huiq-eu gar khoerdeuq-anr ngar ciqcurni sharnoeq-awr ghaq yur ma. Miqyaer-or, nawq nae kharmr-euq yawqjeq navluf muiqdui jaqdui dui mae. Nawr lof-aer huiq-eu Miqyaer maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq naeq-aer cawqcawq mawf mae. Nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma laq? Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr jarjiv jiv luf ma laq? Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq cawq pyeuflar-eu mae. Sarjax aercaev taq-euq guiqlanq dawqtawvluf aqyawf-euq khoertav yif taef-a. Jaceuq-eu sanqbof 25 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer tsawrmyanr baqdanae ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Iqbax myaq dui kan duidui nya. Sanqpaq Miqyaer-anr yeuq-eu deuq ya tsergeuf-eu garma tiq kanr Sanqpaq Miqyaer toeqmaeq taef-a. Yawfmaf bawdui ya duidui-awr, yaqdeuq mirkhanq jeqbir of mae. Miqyaer dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-awr, dawqma sarjax guiqlanq dawqtawvluf aqyawfmaf-euq khoertav yif taef-a. Uqlawr daefzir yaq-euq garkawv, sharnoeq khof hawngae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq. Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq ma. Noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq. Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.